Hello, nan dam tlang maw? Salai Thawngpi ka si. Tuiṭum cu Pinlung cakhen an rak tuahmi thuhla thawn pehpar in theih kohnak mal lai kan hlawm aw pei. Pinlung cakhen an rak tuah kha 1947 February ni 12 a si i, khami hlan dinhmun kha mal lai kan vun sim ta ding i, 1939 ah kha ralpi pahnihnak a tho i, khatin Myanmar ram khal kha ralpi sungah kha an rak lut ve. Cule 1942 ah British le America a tongkhawm in kha Atlantic Charter timi an rak tuah i, khami ah ziang a tel ti si le cu colony ram pawl kha zalennak pek ding timi thu kha a tel i, cumi lo in 1945 khal ah kha San Francisco ah kha tonnak an rak nei i, Russia, US, British ti pawl kha ti, atu i United Nation an rak din ah kha colony ram pawl zalennak pek ding thu a rak tel thotho. Khami thuhla kha Bogyoke Aung San ti pawl an theih ve tikah Burma zalennak ngah zangzang ding kha an rak beisei i, khatin an party nasa zet in an rak cangvai. I khami san lai ah Shan mino pawl kha Burma thawn pehtlaihnak rak nei an si, annih kha ka ramkhel lamah kha a rak paih zet an si i, Phahsapala meeting ah tla kha an va tel tikah Shan i palai an thlahmi cu an si lo nain kha zingzuaitu dinhmun in an va feh. I kha tikah Burma thawn komkhawm in zalennak lak an duh thu tla kha an rak rel ve. I khami hlanah kannih Chinmi khal kha tui Vomtu Mawng ti pawl, Kanpetlet lam i mipi pawl khi Burma thawn kha pehtlaihnak ṭha zet rak nei an si i, Takhin ti vek tla kha rak bun aw ve kha an rak tampi. Annih khi cu Kawl thawn pehtlaihnak ṭha zet an rak nei i, ramkhel thu khalah Kawl thawn kha rak ṭangtlang an rak ṭuannak a tam zet kha i dinhmun kha an rak si. Kannih Chin Hill i ummi Falam, Hakha, Tidim lam belte kha cu khami lamah kha cu kan rak tlasam zet ti thei si. Ziangahtile mi uk uknak i a rak fehmi kan si tikah daiten, hnadaiten kanmah te kha kan nunphung vek i uk awmi kan si rengreng tikah ramkhel lamah kha dung kan tang zet ti thei kha si. Khatin zalennak ram, zalennak thu sual ding thuhla kha a rung um cio tikah 1946 ah kha hmaisa bik ah Karen pawl kha ram din ding an duh i England ah an feh i an va dil tikah British pawl kha an rak siang lo i December, 1946 December ah kha Aung San le milai pawl kha England ah an va feh ve i khanah U Saw tla kha a tel ti. Khatin kha Burma zalennak pek ding thu kha an rel khawm tikah Italy thawn kha lungkimnak an nei thei. Khami thu an rel khawm lai ah ziangmi thu rak um dah ti si le Shan pawl in, Shan sawbua pawl in Aung San hi kannih Shan pawl in ai awh lo, Burma proper timi Burma miphun pawl ai awhtu lawng a si timi ca an rak kuat dah. Khami thawn pehpar in Shan mino pawl kha an duh ve ce lo i, duhphorhnak ti vek tla an rak nei i, in ai awhtu a si ko timi ah kha Aung San kha an duhnak an rak sim ve. Khatin Shan mipi le Shan sawbua pawl karlak ah kha duhnak bang aw lo dinhmun a rak suak. Khatikah Aung San Italy lungkimnak ah ziang a tel ti si le British pawl in Chin, Kachin le Shan pawl kha hmunkhat ah ret khawm in Frontier Area Regulation tiah 1946 ah dan an tuah i uk i anmah kut hmai ret in duh. Khakha a hleice in thupi zet i rak buaipitu cu Stevenson kha si. Khami si tikah Aung San le Phahsapala pawl khan kannih tlang parmi pawl kha anmah thawn zalennak lak tlang kha an duh, hmunkhat ah um tlang sela, ram din tlang sela, zalennak la tlang sela timi saduhthah kha tum zet an nei. An meeting, Phahsapala meeting khalah khami kha an sim rero. Kha kha si tikah Stevenson kha an rak ngaih lo zet i neta Stevenson kha a hnaṭuan in colhter ding tiang in kha caan rak ngan i an colhter hi ti. Kha kha si tikah Kachin le Shan le Chin pawl kha 1947 February ah kha Pinlung ah kha tonkhawmnak nei ding kha an si. Khami hlan 1947 March thla ah kha Shan Pinlung ah kha veikhat Shan Pi Kong Si Piah Puai kan ti pei cu ti khami an rak nei i atu a vei hnihnak tuah ding kha an si. I himi karlak ah malte vun bet ka duhmi cu Pinlung Conference kan timi kha a ngaingai cu conference kha a si lem lo. Kungsipi ah puai Sian ram i a suakmi thilri pawl an thiam, kutzung thiamnak i an tuahmi thilri pawl hmuhsaknak a rak tuahmi puai kha si. Khami kha neta ah kha thuanthu ngan pawl in mawi zet in an ngan thiam i conference ah an run suahnak kha si ti. A ngaingai ah cu conference kha a rak si lo, puaipi pakhat men kha si. I kha kha si tikah Kachin pawl kha khami Aung San Italy Sachuk i thuhla thawn pehpar in thurel khawm ding an si ve tikah anmah an hmunram ah kha thurel tlangnak an nei i lungkimnak an tuah i cutin Sian ram ah ni 6 thla 2 1947 an ra thleng. Cule Sian pawl, Sawbua le Sian mipi palai thawn kha thurel tlangnak an nei i lungkimnak an tuah. Cumi an tuahmi ah kha panga an suah i, cumi an suahmi sungah thupi zetmi pahnih cu Kachin State din ding, cule rampi kan kom a si khalle neta ah rampi suahsal theinak timi pahnih telin panga an dil. Cule kannih Chin palai pawl kha ni 6 thla 2 1947 ah kha Pinlung an rung thleng ve tikah a thaisun ni 7 thla 2 1947 zinglam nazi 10 ah Sian Kachin Chin kha tonkhawmnak an nei i Sian le Kachin i lungkimnak an rak neih ciami kha an zoh i an lungkim. Cule Chin pawl in pathum an bet. Khami kannih an betmi ah cu a thupi zet in budget thu ah kha si i Chin ram in budget kan deih aw lomi kha Burma i siah an ngahmi ihsin in ṭhen ve hai seh ti kha si. Ziangah kha vek kha an rak tuah ti si le khami lai ah kannih Chin ram kha ṭhansonak ziangziang kha rak um lo. Fimzirnak siseh, harhzamnak siseh, a phunphun mawṭaw zin lam khalah siseh kan rak tlasam zet. British pawl in kum leipi in rak uk nain kha ṭhansonak lamah kha in tuahsakmi ziang ngai khi a rak um lo tikah khami kha thupi zet in budget thu an rak dilnak kha si. Khatin kha si i, ni 8 ah kha Aung San kha a ra thleng ve, Pinlung ah khatin kha a ra thleng ni si tikah thu tampi an rel lem lo i khami lai i a thupi zetmi kannih Chin lam in kan rel a si le cu palai rak fehmi Falam ihsin Pu Hlur Hmung, Hakha ihsin Pu Kio Mang le Tedim ihsin Pu Thawng Za Khup khami le Pu Vom Ku Hau ti, Pu Vom Ku Hau. Kanpetlet lam ihsin Vom Tu Mawng kha feh ding a si ve nain anih kha remcang lo i rak feh thei lo kha si. Khatin kha thupi zet i a rak cangvaitu cu Vom Ku Hau kha si. I anih kha Aung San thawn tla kha thu an rak rel i khatin Chin thuhla kha tampi relkhawmnak an nei. I ni 9 thla 2 1947 ah kha tonkhawmnak an nei i khami ah kha Kachin le Chin le Sian in an duhmi kha an dil tikah state, mahte state rori ngah ding timi thuhla pawl ah kha Aung San kha a lung a kim lo. A lung a kim lo tikah thurel khawm peh thei ding dinhmun kha an si lo. I kha tikah Aung San khal kha beidong i, vanzam leng kha in tawlrel sak uh, ka kir sal ding ti kha si. I khami lai ah Sian mino pawl kha nasa zet in an cangvai. I a thupi zet Pinlung lungkimnak an rak tuah theinak a thupi zet cu khami mino pawl cangvaihnak kha a telmi a si. Sian mino pawl khan Bama pawl thawn zalennak lak tlang ding kha an duh tuk tikah khami thu kha Sian sawbua pawl kha British duhnak vekin dangtein Bama thawn um loin an um pang ding ti kha an phang i mino pawl, U Tin E, U Thun Min ti pawl hohana an kha sandah piahnak an rak nei, duhphorhnak an rak tuah, minung 300 lai an tel ti kha si. Khami ah kha mipi duhnak kha an sim i Bama thawn zalennak lak tlang ding timi kha si. Kha kha si tikah Aung San khal cu thuhla an relpi tikah neta kha cuti a si le cu rampi in anmahte state an ngah ding, rampi an kom hnu anmahte an duh tikah an suak thei sal ding timi kha a policy in cu kan cohlang timi tiang kha an lungkim thei. Cutin kha lungkimnak cakhen tuah ding kha ca an ngan i khami cangannak i a rak tel vemi cu Pu Vom Ku Hau kha si. I Pinlung cakhen khi hmai a hran kan ti pei cu ti. A hran draft kha vei hnih an ngan i, neta bik an rem i a vei thumnak an ngan. February ni 12 zing ah, a za February ni 11 zan ah kha an ngan i an ṭheh i khatin kha an siar tikah, himi cu kan lungkim thlang. Himi dinhmun tiang kha cu a cang tei ko ding an ti ruangah February ni 12 zing ah kha khami cakhen an tuahmi Pu Vom Ku Hau ti pawl i an rak nganmi kha lungkimnak an nei thei. Atin February ni 12 zing ah kanmah Chin Hill palai ihsin Pu Kio Mang, Pu Hlur Hmung le Pu Thawng Za Khup in kha hminkar an thai i khatin Pinlung lungkimnak kha an rak tuah thei. I khami lai i ziang ruangah ramkom ah luh an rak duh ve kan ti si le, atu i ka sim vek kha ti. 1946 i ramkhel dinhmun, a hleice in Shan mino pawl i ramkhel dinhmun, cule Kachin le Shan i an duhmi an dinhmun pawl kha a rak ṭha zet. Rampi ah kan kom ding, asinain kan duh tik tikah kan suak thei ding timi siseh, cule state dinhmun, Kachin state din ding timi pawl an rak dilmi kha thil ṭha zet a si tikah rampi va kom ding kha, ziang kan ti pei, thil ṭha dinhmun in kha khami lai ah a rak ummi kha si. Kannih Chin hrangah tla kha budget kha a ṭulṭul dan in Burma proper i a ngahmi siah khal kha Chin ram ah a ṭulnak nak ah in bawm ding timi dinhmun pawl a si tikah, khami lai i kan dinhmun a farah zetmi Chin mipi pawl hrangah kha palai pawl i an rak dilmi kha thil ṭha zet kha si. Kha kha si tikah rampi i union din ding, cule zalennak lak tlang ding timi lungkimnak an rak neihmi kha anmah lai dinhmun in kan zoh a si ahcun mawhphurh ding khi an um lo ti thei si. Khami lai dinhmun kha kan van ruahsak thiam a si ahcu ram an rak kom kha a sual in tla hmuh thei a si lo ding. I Phahsapala i ramkhel an rak thiammi tla kha tampi a tel ding, ziangahtile mipi hnenah kha Kachin hnenah siseh, Yakhai hnenah siseh, Shan hnenah siseh, Karen siseh, khatin kha lungrualnak an rak tuah ciamco i kannih Ṭhilin lamah Chin Bama Chitci hi tla kha lungphun tla an rak tuah ti, Pu Vom Tu Mang ti pawl in an rak hoha i mipi tla kha tam zet an rak suak ti si. Khami tla kha 1947 ah kha an rak tuahmi si. Khami an rak tuah thei tla kha Phahsapala in kha nasa zet in kha mipi hnenah kha in rak sim than i anmah thawn hmun khat ah feh tlang ding in kha in rak duh ruangah kha an tuahmi kha si ti. Cule hleice in kha khami lai thuhla ummi cu tahṭhimnak ah U Tin Htut le Aung San Thu tla kha Vomkuhar thawn thu an rel tikah U Tin Htut kha kei hi Mindung lam i a ummi Chin ka si ti kha si. Cule Buchok Aung San tla hi anih hi Yaw Chin Chi a tel ve ti kha si. Kha khami kha Pu Vomkuhau ti pawl thawn thu an rak rel tlangnak ah cu ruangah unau kan si, hmun khat ah um tlang ding kan si timi pawl kha thunuam i an rak relmi ah tla tel. I hminkar thaitu cu Pu Hlur Hmung, Pu Kio Mang, Pu Thawng Za Khup an si nain thupi zet i thuhla a rak tawlreltu cu Pu Vomkuhau le Shan mino pawl, Shan sawbua pawl kha an si. Kha tikah rampi, ram dinkhawm pakhat i union ramkom suak thei dingin le Bama pawl thawn hmunkhat ah zalennak la tlang ding ramkom tuah ding i thupi zet i a rak cangvaimi cu Shan mino an si ti si le a sual tuk lo ding. Shan mino pawl i duhphorhnak an rak tuahmi siseh, sawbua pawl hnenah kha nornak an rak pekmi pawl siseh, cule khatin Buchok Aung San tla kha nita kha Chin beidong in kir cih lo in kha a hngak i khatin lungkimnak U Tin Htut pawl in kha lungsau tein an tuahpi i ti khatin an rak tuahmi i a ra suakmi kha si. 1947 February ni 12 Pinlung cakhen an tuah theimi kha. Curuangah atu san i mino hrekkhat i kan sim, atu i ka simmi tla hi a zaten a famkim lo, ziangahtile sau tuk ka sim si le cu a ngaitu hrangah tla kha a laklawh pang ding ka ti. 1945, 46 khami dinhmun i leitlun ramkhel, cule kanmah Chin miphun i kan dinhmun khami pawl kha kan ruah a si ahcun mawhthluk ding an um lo ti thei si. Khami ah cu kannih Chin ram ah khuapi hman kan rak din thei hrih lo cu, khuate hlir kan rak si. Falam, Hakha ti hman khi ziang hman khi sim tlak ngaingai an rak si hrih lo. Cuih dinhmun ah lamzin, sizung, harhdamnak, fimzirnak pawl kha kanmah te a um thei ding kan si hrih lo timi kha fiang zet in an rak hmuh tikah ram kan kom a si le cu khatin budget tla kha ram kom hnen ihsin kan ngah thei ding timi tiang an rak ruahmi kha si ti. Curuangah Pinlung cakhen a rak tuahmi pawl, kan pu le pawl kha Founding Father of Burma, Union of Burma kha an si ve ti, upatnak kha piak sawn ding kha an si ti kha keimah bulpak in ka hmuhnak cu si. Neta Special Division ziangtin a ra suah ti, Chin Special Division a ra suah dan kha kan relkhawm leh ding, ka lungawi.